Russia amasung Iran na Ukraine gi mathakta Akanba attack Chathanaba lethal drone sing Saminnari report. Russia amasung Iran na Ukraine gi mathakta Akanba attack Chathanaba lethal drone sing Saminnaba yauna Iran gi maikidagi Russia da ahenba khulai kaya ama pidi haina US National Security Council gi spokesperson John Kirby na phongdokre. Iran na Russia da ahenba khulai kaya pidi ba sigidamak Australia gi maikidagi Ukraine da landabagi damak Iranian ahum Iran businessman ama sanction tawkre. Adubu Iran gi maikidagi de Russia na Ukraine da landadringai mamang da drone yauna tai khulai sing pi khibalai adubu lan sathakraba matungda de drone yauna tai khulai sing pi balai ti haina sengdokre. US ki maikaidagi de Iran Russia da drone supply tawbagi thabak khara hanthagrabasu anauba strategy ama oina Russia amasung Iran laibak anina Ukraine bumangan takanana punna drone saminabagi thabak paikhatle. Russia gi maikaidagi Iran dasu helicopter amasung air defense system sing yauna advanced military component kaya amasu supply tawre. Iran asi Russia gi top military backer ama oire. Russia gi maikaidagi Ukraine da energy infrastructure strike tawbada Iran gi drone kaya Saminnari haire. UK gi foreign secretary James Cleverly na phongdokhibada Iran asi Russia da military support khwaidagi hena piba laibak oire. Iran amasung Russia ani gi marakta afaba military gi mari leinarakpa asina global security da nungnangba pokhalle. Soviet bill gi makada Iran gi maikaidagi Russia da drone masing khangdana pire aduga Russia gi maikaidana Iran regime da military amasung technical support kaya pire masina Middle East da akiba ma pihalle haire. Ukraine gi maikaidagi su Iran na kamikaze suicide drone yauna atai khulai kaya pire. Iran Russia da suicide drone yauna atai military gi oiba support kaya piri base afaba oiroi haina su warning tawre. Marak asida Russian forcing na Zaporizhia nuclear power plant territory da rocket system kaya kapsinduna attacks athakre. Russia gi maikidagi nuclear amasung radiation safety gi condition sing adu violate tawre. Plan asigi senior officer ane Russian forcing na kidnap tawkre. Russian forcing na Ukraine gi nongpok thangba sarukta su Akanba maongda ngasi offensive chathakre. Marak asida Russian forcing na eastern Ukraine city ama oiriba Bakhmut Akanba strike chathakre. Ukraine gi Donetsk amasung Luhansk province tasu Akanba lan chathari haina Ukraine gi President Zelensky na phongdokre. Sanction loktoklabadi nuclear agreement nga kane Iran anti-Iran oiba sanction kaya thamjaliba du lokthokpa tarabadi Iran na ing 2015 gi nuclear agreement makhada thamkiba wasak singak lisatkani haina Iran gi nuclear chip na phongdokre. Atomic Energy Organization of Iran AEOI gi makok Muhammad Islami na Iran gi cover online news website ke interview amada wafam si phongdokhibane. JCPOA Joint Comprehensive Plan of Action natraga Iranian nuclear deal hairaga khangnaba uranium enriched tawbagi ayaba piba chang laiki amasung material sing storage tawbagi akaknaba chang laiki. Adubu atopa party na United States masagi wasak ngaktrabanina Iran gi nuclear program de Iranian parliament na pass tawba logi matungin na chathagani haina Islami na haike. Panbayaba de Iran na ing 2015 ge July thada World Power Singa JCPOA asi sign tawnakhibane. Masigi agreement asigi makhada Iran na makhoigi nuclear program khara hanthan baduga madugi khulangoi na Iran gi mathakta thamjinba sanction sing lokthoknaba yanakhe. Adubu ing 2018 da United States na agreement adudagi withdraw tawduna Iran gi mathakta Akanba sanction thamjinkhe. Maduna maram oiduna Iran asu agreement thugaiduna nuclear program yamna khumang chauksinkhe. Ing 2020 gi December thada Iranian parliament na approve tawkhiba counter sanction law gi makhada ing 2015 gi nuclear agreement ta thamkhiba wasak sing thadoknaba yaba pikhe. US ta anoba administration lakraba matungda ing 2021 ge April thada ge
JCPOA asi amuk hingadhanaba Vienna da wari sanaba hauke adubu ikon kon ba round oina August thada wari sanakraba phawbada yanaba mata purakpa ngamdre aroibada tabiriba pumnamakpu thagachare